Baru-baru ini, angin puting beliung melanda di Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur, hari ini, tanggal 13 November tahun 2023. Bencana alam angin puting beliung, menerjang kawasan Samboja Kuala, Kecamatan Samboja, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur. Akibat peristiwa tersebut, sejumlah rumah warga, dan warung, porak-poranda, tersapu angin puting beliung. Seperti yang terlihat dalam video amatir warga, di mana detik-detik angin puting beliung menerjang pemukiman warga. Peristiwa tersebut membuat warga panik, dan berhamburan menyelamatkan diri ke tempat yang aman. Terlihat atap-atap rumah beterbangan, hingga membumbung tinggi. Nampak, pasca angin puting beliung, sejumlah rumah rusak, akibat angin kencang. Koordinator Lapangan, BPBD Kutai Kartanegara, Eko Suryawinata membenarkan peristiwa tersebut. Beliau mengatakan, angin puting beliung merusak banyak rumah di Samboja Kuala. Kejadian sekitar pukul 11.48 waktu Indonesia Tengah, Senin tanggal 13 November tahun 2023. Sejumlah rumah mengalami kerusakan di bagian atap, dan beberapa warung ambruk, tersapu angin, bangunan rusak, dan juga rumah tinggal. Belum diketahui pasti berapa jumlahnya, karena laporan masih dihimpun oleh pihak kecamatan. Detik-detik terjadinya angin puting beliung sempat terekam kamera warga. Dalam rekaman video tersebut, nampak angin datang dari arah pemukiman. Setelah berputar-putar di atas areal pemukiman, angin puting beliung kemudian menerjang sebuah warung dan beberapa rumah dalam sekejap.